Bien. Alors, hier, on a fait un petit rappel à tout ce qui est paramètres, les paramètres que nous allons utiliser après lorsqu'on veut être l'exemple d'estimer un modèle, donc, comment peut-on calculer une variance, la moyenne arithmétique, etc. Donc voilà, la moyenne arithmétique, c'est la somme des valeurs observées sur leur nombre, et la variance, c'est la moyenne arithmétique des écarts carrés. Et aussi la covariance, c'est la moyenne arithmétique des écarts multiplié l'écart de x multiplié l'écart de y, bien sûr la sommation. Et on a attaqué aussi le coefficient de corrélation. Le coefficient de corrélation, on a dit que c'est un paramètre qui permet de mesurer le degré de liaison entre deux variables. Donc soit une liaison négative, soit une liaison positive. Sinon, pas de relation lorsque le coefficient est nul. Bien. Et après, on a passé à ce qui est statistique probabiliste, exactement dans les lois de probabilité continue. Voilà, dans les lois de probabilité continue. Donc, les lois de probabilité continue, on a vu quatre lois principales. Donc, premièrement, la loi normale, et après la loi de Student, chi 2 et Fisher. Donc, voilà quatre lois. اللي هما مهمين في la loi de probabilité ou bien في les lois de probabilité continue. Et après, donc, je fais le passage d'une loi normale vers une loi normale centrée réduite à travers de la théorème centrale limitée. Et après, le passage de la loi normale centrée réduite vers la loi normale, pardon, la loi de chi 2, ou bien chi carré. Et après, de chi carré vers le Student et finalement de Student vers le Fisher. Voilà, هذاك un petit rappel داكشي اللي درنا البارح et vous allez le trouver كما قلت في la page Facebook. انا غنصيفط لكم le lien. Bien. Concernant le TD, les travaux dirigés اللي كنت قلت لكم البارح، علاش ما صيفطوش؟ حيت قلت نسالي هاد la partie ديال l'échantillonnage وغنصيفط لكم travaux dirigés global فيه la statistique descriptive وفيه la probabilité, les tables de probabilité ou bien les lois de probabilité et aussi des exercices على l'échantillonnage. Bien. Alors, s'il vous plaît, quelqu'un parmi vous يعطيني une petite définition à l'échantillonnage et l'estimation. Qu'est-ce qu'on veut dire par échantillonnage et aussi qu'est-ce qu'on veut dire par estimation? شنو كنعنيو ب échantillonnage؟ شنو كنعنيو ب estimation؟ On sait bien que l'échantillonnage, c'est le processus inverse de l'estimation. Et même, l'estimation, c'est la réciproque de l'échantillonnage. Alors, هاد les deux, شنو كيعنيو؟ Échantillonnage et estimation. L'échantillonnage هي واحد l'échantillon من واحد population. L'échantillonnage, c'est un échantillon parmi la population, bien qui appartient à la population. Ou non, هاد la définition اللي عطيتينا، عطيتيني la définition ديال l'échantillon, ce n'est pas l'échantillonnage. L'échantillon, c'est une partie de la population. On est d'accord. L'échantillon, واحد la partie de la population. Mais l'échantillonnage, ce n'est pas ça. L'échantillonnage en statistique, il y a واحد la méthode de sélection d'un échantillon pour étudier par exemple واحد phénomène quelconque ولا واحد problème Oui, exactement. Économique. Pour étudier un phénomène quelconque, donc شنو خصنا نديرو؟ كنديرو l'échantillonnage juste pour un problème de facilité de travail. Donc عاود نخدمو على la population totale, كنديرو la sélection d'un échantillon. Donc c'est-à-dire l'échantillonnage, c'est le passage de la population vers l'échantillon. Donc c'est une technique qui permet, ou bien une technique, je dirais, représentative, qui permet de sélectionner واحد l'échantillon. هاد l'échantillon, هاد la sélection, qu'est-ce qu'on des différentes méthodes. La méthode par quota, la méthode par degré, la méthode aléatoire et ainsi de suite, systématique. Donc, هادشي كامل شفتوه. Donc, ce sont les méthodes de sélection de l'échantillonnage. وفي هاد l'échantillon, كنحسبوا ce qui s'appelle les distributions. Donc voilà, l'échantillonnage, c'est le passage de la population vers l'échantillon. L'estimation, c'est l'inverse, c'est la réciproque. Donc l'estimation, c'est le passage de l'échantillon vers la population. Donc, شنو كنديروا في l'estimation؟ كنحسبوا les paramètres ديال l'échantillon ولا les paramètres ديال l'échantillon كيكونوا connus et on essaye de quoi؟ On essaye d'estimer, كنسيو باش اننا نستيميو les paramètres de la population globale. Donc voilà, داكشي علاش كنقولوا la réciproque ديال l'échantillonnage هي l'estimation. Mais les deux عندهم la même logique. Donc la distribution d'échantillonnage, علاش كنديروها ولا علاش كنديروا l'échantillon? باش كنتمكنوا اننا نديروا les intervalles de confiance. الا ما حسبناش l'écart type de x bar, on peut pas calculer l'intervalle de confiance de mu. ما يمكنش نديرو. علاش؟ حيتاش x bar, c'est l'estimateur bien sûr direct, l'estimation ponctuelle ديال mu. Mais إلا بغينا estimation par intervalle de confiance, on a besoin d'un estimateur ponctuel plus et moins une marge. وهذيك la marge هي l'écart type. L'écart type multiplié le quantile de la table. Donc l'écart type multiplié bien sûr le quantile de la table. Donc là on va voir كيفاش هاد la méthode هادي ou bien comment peut-on déterminer هاد les intervalles de confiance, etc. Bien. La distribution d'échantillonnage des moyennes. La distribution d'échantillonnage des moyennes, on suppose qu'on a une population. On a une population. Voilà. Une population avec les paramètres suivants. Alors, on a premièrement M, la moyenne. On a sigma carré, c'est-à-dire la variance. La variance, et finalement, on a l'écart type et la proportion, c'est-à-dire les fréquences. Bien. À partir de la population avec une taille la grande N, soit connue, soit inconnue, ça dépend de la méthode de sélection. À partir de la grande N, on a des échantillons. Donc, notons l'échantillon 1 avec les paramètres suivants. X bar 1. X bar 1, شنو هو؟ X bar 1, c'est la moyenne arithmétique de l'échantillon 1, c'est-à-dire la sommation des valeurs, la sommation des valeurs observées في l'échantillon 1 مقسومة على le nombre ديالهم. Prenons هنا n. Donc x bar 1 شحال غيساوي؟ Excuse. Donc voilà, x bar 1, ce sera égal à combien? Ce sera égal à 1 sur n. La sommation de xi, voilà, c'est-à-dire la somme des valeurs observées في l'échantillon مقسومة على le nombre ديالهم, mais la petite n. Bien. هاد n واش هي la taille ديال l'échantillon ولا شنو؟ Oui, n. la petite n هنايا la taille d'échantillon, يعني هنايا نديرو la petite n. Je m'excuse, la petite n باش نفرقوهم. Ça marche? Après, on a l'échantillon 2. C'est la même chose. عندنا un échantillon 2, حسبنا les paramètres ديالو x bar 2, s carré, s au carré 2 et f2. C'est-à-dire s carré 2, c'est la variance. La variance d'échantillon, الرمز ديالها s. S carré et la fréquence F2. La même chose pour l'échantillon 3 jusqu'à l'échantillon P. Alors on a P échantillon. Maintenant, P échantillon. Échantillon 1 avec les paramètres x bar 1, S au carré 1, F1. Échantillon 2 avec les mêmes paramètres. Échantillon 3 jusqu'à échantillon P avec les paramètres x bar P, S au carré P et FP. Bien. Alors, concernant les paramètres de la population. Les paramètres de la population, on sait la moyenne de la population, هي هما M, كنعطيوه يا اما M, يا اما mu, يا اما espérance X. Sinon, l'écart type كنعطيوه sigma, sigma et la variance sigma carré. La proportion كنعطيوها P. Qu'est-ce que ça veut dire, une proportion? Est-ce qu'il y a une proportion? Qu'est-ce qu'on veut dire par une proportion? La statistique, les fréquences ou les effectifs relatifs ou les fréquences en général, اشنو كنعنيو ب une proportion? Non, عينة, c'est النسبة l'échantillon. بالعربية la Oui, proportion. بالعربية, mais qu'est-ce que هي signifie نسبة. La proportion, c'est le pourcentage des individus qui en possèdent un caractère sélectionné. Le caractère sélectionné, مثلا كنقولوا un caractère كنقولوا le pourcentage là عندنا un échantillon de n égale à 20 وعندنا parmi هاد les 20 on a 5 filles, 10 filles. Alors on dit que la proportion des filles de l'échantillon est égale à 5 sur 20. C'est-à-dire, c'est le pourcentage des individus qui en possèdent un caractère étudié. شنو هو هاد le caractère? يعني sexe féminin. Voilà. Donc la proportion, en général, c'est le pourcentage des individus qui en possèdent un caractère étudié. C'est le rapport est petit n i grand N. Bien. Concernant les paramètres d'échantillon, on a x bar. X bar, c'est la moyenne. S, c'est l'écart type. Et S carré, c'est la variance. La proportion d'échantillonnage, mais ce n'est pas la proportion, c'est la fréquence. Donc F. Ça marche? Bien. Alors, maintenant, la distribution d'échantillonnage des moyennes. La distribution d'échantillonnage des moyennes. Alors, prenons une population qui contient les paramètres, ou bien qui possède les paramètres suivants. On a M, la moyenne, sigma carré, la variance, sigma, l'écart type, ou P, la proportion. À partir من هاد la population avec une taille grand N, خدينا des échantillons. Échantillon 1 qui contient des valeurs x1, x2 jusqu'à xk et échantillon 2 qui contient les valeurs x1, x2 jusqu'à xk, la même chose jusqu'à l'échantillon p. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire la taille de l'échantillon est identique. La taille de l'échantillon, les échantillons, la taille des échantillons est identique. C'est-à-dire la petite n هنا شحال كتساوي؟ كتساوي k. Ça marche? Et prenons ولا calculons la moyenne arithmétique de chaque échantillon. L'échantillon 1, حسبنا la moyenne arithmétique ديالها اللي هو x bar 1. L'échantillon 2, حسبنا la moyenne arithmétique ديالها اللي هو x bar 2. L'échantillon 3, حسبنا la moyenne arithmétique ديالها اللي هو x bar 3. Jusqu'à l'échantillon P, حسبنا la moyenne arithmétique ديالها اللي هو x bar P. C'est clair? Alors, après cette distribution, on constate que la moyenne ديال هاد les moyennes, la moyenne des moyennes, qu'est-ce que signifie la moyenne des moyennes? خدينا x bar 1 قلنا هو la moyenne ديال l'échantillon 1. خدينا x bar 2 اللي قلنا هو la moyenne ديال l'échantillon 2. خدينا x bar 3 قلنا هو la moyenne ديال l'échantillon 3 jusqu'à x bar au p. X bar au p قلنا هو la moyenne ديال l'échantillon P. Voilà. Alors, هنا si on calcule x bar, pardon, mu de x bar, mu de x bar, c'est-à-dire la moyenne ديال هاد les moyennes. Comment كيفاش غنحسبوا هاد la moyenne des moyennes, c'est-à-dire mu de x bar شحال كتساوي؟ كتساوي on a combien de moyennes? On a p moyenne, c'est-à-dire 1 sur p. La sommation des xi de i égale à 1 jusqu'à p. Voilà. C'est-à-dire, autrement, غناخدو x bar 1 x bar plus x bar 2 plus x bar 3 jusqu'à, bien sûr, x bar au p, opérateur somme, divisé par combien? Le nombre ديالهم اللي هو p. Alors, la distribution d'échantillonnage des moyennes constate que si on calcule la moyenne des moyennes ديال هاد les échantillons, on va trouver qu'elle est égale à combien? Qu'elle est égale à m. إلا حسبنا la moyenne des moyennes ديال هاد les échantillons غنلقاوه كيساوي هاد le paramètre m. Bien. Alors, x bar, jusqu'à maintenant, x bar, on a constaté شنو؟ لقينا بلي ان mu de x barre, autrement اللي كيساوي كنعطيوه espérance x barre, est égal à combien? Est égal à m. Ok. Alors, هاد la distribution كتقول autre chose que la variance ديال هاد x bar. Si on veut calculer la variance des x bar, شكون يعطيني l'idée كيفاش غنحسبوا la variance des x bar, ديال les x bar? حنا déjà حسبنا les x bar, كيفاش غنحسبوا دابا la variance ديال les x bar? عندنا des échantillons, عندنا x bar 1 ياك, x bar 2 حتى ل x bar p. On a calculé la moyenne des moyennes, mu de x bar ولا espérance x bar اللي كتساوي m. Alors, la variance x bar, شكون عطينا la formule ديالها؟ La variance de x bar, la variance ديال x bar شحال غتساوي في هاد le cas? Oui, عثمان. Oui, عثمان. تساوي 1 sur P. 1 sur P. Voilà. L'opérateur somme. اه هذيك مشات لي. C'est pas grave. Donc 1 sur P, la sommation de quoi? نديرو x p moins x, لا non, x i حيت في formule اللي شفنا البارح. Oui, la formule اللي شفنا البارح قلنا que la Vx x i moins x كتساوي 1 sur barre n. أس اثنان. Voilà, la sommation de xi moins x bar au carré. Au carré. Bien, نابليكيو نفس la logique على هادشي. C'est-à-dire, هنا la variance de x bar تساوي 1 sur p, la sommation de x bar i, de i égale à 1 jusqu'à p, moins la mu de x bar, mais sans i. هذه constante, ماشي variable. Mu de x bar, le tout au carré. Voilà. Alors, هذه إلا حسبناها هاد la formule هذه إلا حسبناها, nous allons trouver que la variance de x bar كتساوي هاد le résultat, c'est-à-dire la variance de x bar كتساوي la variance de population sur n. C'est pas la peine de démontrer. Voilà هما les démonstrations لتحت اللي بغا يعرف comment. Donc c'est pas la peine de démontrer هادشي. حنايا l'essentiel هما l'espérance et variance. علاش؟ حيت من بعد نحتاجوهم. Bien. Alors, on a constaté que x bar, premièrement, c'est une variable aléatoire, on sait ça. L'échantillonnage, généralement, l'échantillon اللي كنسيليكسيونيو, les paramètres ديالها, ce sont des paramètres aléatoires. Donc les paramètres, ce sont des variables aléatoires. Donc x bar est une variable aléatoire avec deux paramètres. Avec deux paramètres. Espérance x bar, لقينا شحال كتساوي؟ كتساوي la moyenne de la population, c'est-à-dire la moyenne des moyennes est égale à la moyenne de population, et la variance de x bar لقيناها كتساوي la variance de population sur n. Ok? Alors, puisque x bar est une variable aléatoire avec deux paramètres, espérance x bar, variance x bar, on peut dire بأن هاد x bar راه il suit, pardon, accepter. Alors, on peut dire que هاد x bar, il suit une loi normale avec paramètres espérance x bar, variance x bar. Donc voilà. Donc puisqu'il suit une loi normale, à partir de la théorème centrale limitée, on peut faire un peu de passage ou bien un passage de la loi normale vers la loi normale centrée réduite. نقدروا نديروا passage من la loi normale ل la loi normale centrée réduite. وإلا درنا هاد le passage, on peut calculer les probabilités. شنو هما les types de probabilités qu'on peut calculer في هاد le cas? Supposons peut-être بغينا نعرفوا que شحال la probabilité, à titre d'exemple, que la moyenne ديال واحد l'échantillon soit supérieure à 0, pardon, à 5, à titre d'exemple. La théorème centrale limitée هذه كتساوي شحال؟ La probabilité que هادشي اللي شفنا البارح, x bar moins l'espérance, la moyenne de x bar. قلنا الا خدينا la variable x i كنقصوا منه espérance x i. دابا خدينا x bar غنقصوا منه l'espérance de x bar, donc moins داكشي علاش كيتسمى centré en moyenne, espérance x bar est réduit par l'écart type divisé par sigma de x bar, ماشي la variance de x bar, c'est-à-dire la racine de var, soit supérieure à 5 moins espérance x bar, c'est la même chose اللي درنا في le côté كنديرو في l'autre côté, divisé par sigma x bar. Ça marche? Alors, نشوفوا une application باش تفهموا مزيان اشنو كتعني une distribution d'échantillonnage des moyennes وشنو بغينا نقصدو بها. Une application numérique, bien, les lois de probabilité, de lois de probabilité discrète. نجيو نيشان les exercices de l'échantillonnage. Bien. Alors, on a dans un certain collège, كتسمعوني ياك؟ Oui, سي محمد. Oui. Alors, dans un certain collège, l'âge des étudiants obéit à une loi normale de moyenne 18,7 ans et de variance de 30, 13, pardon, 13,3. ما كيبانش مزيان, 13,3 carré. Si on interroge 50 étudiants de ce collège sur leur âge, quelle est la probabilité que l'âge moyen d'un tel échantillon se situe entre 18 et 19,4? Bien. أول حاجة كيفاش يكون عندك l'exercice d'un test d'hypothèse, أول حاجة خصني نديرها هي خصني ندير واحد le schéma, pas plus. ندير واحد le schéma. كيفاش هاد le schéma? Population هكا, population, وغندير هكا سهم, échantillon, وفوق هاد السهم غنجي نكتب la petite n. شحال كتساوي la petite n? كتساوي, donc نرجعو, la petite n égale à combien? 50 étudiants, 50. Bien. Alors, les paramètres de la population شنو هما؟ Les paramètres de la population شنو هما؟ Dans un certain collège, l'âge des étudiants obéit, c'est-à-dire هنا كيدوي على le collège, ماشي le collège ما فيهش غير 50 étudiants. 8,5. Voilà. 18,7. Donc, هذا ديال 18,7, c'est la moyenne, c'est l'âge moyen de la population. Ce n'est pas de l'échantillon. ياك؟ On est d'accord? Oui. Donc, 18,7, c'est l'âge moyen de la population. Autrement, c'est M. Autrement, c'est M. Voilà. La variance ici, شحال كتساوي؟ 13,3. 13,3. Voilà. هنا la variance عطاوها لنا au carré. Au carré. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire هادي au carré باش تعطينا variance. Sinon غنخليوها هكا ونعتبروها écart type. يعني كتساوي sigma. فهمتوني؟ Est-ce que vous avez compris un truc? Oui. Bien. Oui. Alors, أول حاجة خصني نديرها قبل ما نحسب ندخل في les calculs, خصني نحط la distribution d'échantillonnage des moyennes. Il s'agit de distribution d'échantillonnage des moyennes, خصني نحط la distribution. كيفاش هاد la distribution؟ Bien. غنجي غنقول que x bar, هذه هي la manière de répondre. X bar, c'est la variable aléatoire qui est associée La variable aléatoire qui est associée, je m'excuse, راه كنكتب غير ب la souris وما كتكتبش مزيان بالنسبه للكتابه, donc qui est associée l'âge moyen des étudiants de l'échantillon, des étudiants de l'échantillon. Donc هنا x bar كيبقى غير variable aléatoire. وشنو هاد ال variable aléatoire? متغير عشوائي المرتبط بالعمر، معدل العمر ديال هاد l'échantillon. Autrement, c'est la variable aléatoire qui est associée à l'âge moyen des étudiants dans l'échantillon, ou bien l'âge moyen, بلا بغيتي تقول de l'échantillon, غتقول l'âge moyen de 50 étudiants. Voilà. هنا غنجيو قلنا qu'il s'agit d'une variable aléatoire. Bien sûr, la variable l'égal âge, c'est une variable aléatoire. L'âge, c'est une variable aléatoire continue, bien sûr. C'est-à-dire, il s'agit d'une loi de probabilité continue. Ou les lois de probabilité continue, ou les lois de probabilité en général, ont deux paramètres, espérance, variance. C'est-à-dire, il faut déterminer l'espérance de x bar ou la variance de x bar. Alors, puisque x bar est une variable aléatoire, on sait bien, selon, ما كنكتبش هكا x, espérance de x bar est égale à, selon la distribution d'échantillonnage des moyennes, on constate que espérance de x bar est égal à combien? Est égal à m. C'est-à-dire la moyenne des moyennes de l'échantillon كيساوي m اللي هو 18,7. Ou sigma de x bar ولا sigma carré de x bar كيساوي، نحطو غير sigma، غنخدمو ديما غير ب l'écart type, donc الاحسن نحسبوه من الاول écart type. Donc sigma de x bar est égal à l'écart type de la population sur racine n. Donc غيساوي شحال؟ غيساوي 13,3 divisé par racine 50. مزيان. Donc voilà, هذه هي la distribution d'échantillonnage des moyennes في هذا l'exercice. Alors دابا غنجيو نجاوبو على la question. قالوا لنا la question شنو هي؟ Quelle est la probabilité، شنو هو الاحتمال باش ان l'âge moyen d'un tel échantillon, l'âge moyen ديال واحد l'échantillon quelconque غيكون compris entre 18,7 et 19? C'est-à-dire, autrement, appliquer les propriétés, c'est les propriétés de l'asymétrie de la loi normale sont très réduites. Donc, la probabilité que Z soit compris entre un élément A et un autre élément B, sachant que B est supérieur à A, donc est égale à la probabilité que cet élément soit inférieur à B moins la probabilité que cet élément soit inférieur à A. C'est la même chose. Donc, داكشي اللي غنديرو. Donc, عندنا les bornes شنو هما؟ 18 19,4 18 19,4. Donc حنا شنو كنقلبوا؟ كنقلبوا على la probabilité que x bar soit compris entre 18 et 19,4. Ça marche? Donc هادي شحال كتساوي؟ La théorème centrale limitée. ما غاديش نجي نيشان نكتب هكا, non, c'est faux. Alors, selon la distribution d'échantillonnage des moyennes, on sait que x bar suit une loi normale des paramètres espérance x bar et variance x bar, ولا sigma x bar. Voilà. Alors, x bar équivalent, x bar suit une loi normale avec les paramètres 18,7, voilà, et l'écart type اللي هو 13, le rapport 13,3 et racine 50. Racine 50. مزيان؟ واش s'il vous plaît إلا ما فهمتوش, vous pouvez m'arrêter, s'il vous plaît. Tout clair? واضح jusqu'à maintenant? واضح؟ Bien. Alors, on a que x bar suit une loi normale avec paramètres 18,7 et 13,3 racine, pardon, rapport 13,3 racine 50. Donc, On constate qu'il y a un changement de variable. وهاد la variable, on suppose هو z. Donc z est égal à, pardon, بعدا il suit une loi normale centrée réduite 0, 1. وهاد z est égal à combien? Z est égal à x bar moins espérance x bar. Voilà, moins espérance x bar sur sigma x bar. Ok. Alors, دابا غنجي غنحط la probabilité que x bar soit compris entre 18 et 19,4, 18 et 19,4 est égal à combien? Est égal à la probabilité que, je m'excuse, donc la probabilité que, donc هنا غن appliquer la théorème centrale limitée, c'est-à-dire هاد x bar غنقصو منه la moyenne وغنقسمو على l'écart type ديالو. Donc c'est x bar moins espérance x bar divisé par sigma de x bar, donc soit compris toujours entre 18 et 19,4. Non, c'est faux, c'est-à-dire هادشي اللي درنا هنا غنديروه في les autres côtés: 18 moins espérance x bar divisé par sigma x bar. La même chose ici, moins espérance x bar divisé par sigma x bar. Bien. Après, غن remplacer, donc espérance x bar, on sait c'est égal à 18,4, sigma x bar, on sait c'est égal à 13,3 divisé par racine 50, donc غن remplacer, donc est égal à la probabilité que 18 moins espérance x bar, je m'excuse, espérance x bar, on essaie de remplacer, ok, espérance x bar est égal à 18,4, donc virgule 4, 18,7, ok, les distributions, 18,7. 18,7. Bien, divisé par 13,3 à la racine 50. Inférieur à x bar moins espérance x bar. Autrement, c'est z. Autrement, c'est z. Compris entre 19,4 moins espérance le remplacement moins 18,7 على 13,3 على racine 50. Bien. Alors, je vais essayer de calculer. نحسبوها غتعطينا donc قلنا 18 كاين شي واحد يحسبها donc 18,7 مقسومة على شحال؟ Moins 0,37. 0, شحال 7. Moins 0,37. Moins 0, exactement, moins 0,37. Donc la probabilité, c'est moins 0,37 de l'autre côté. و l'autre côté, شحال؟ 0,16. 0 0,16. 0,16, ok. Donc 19,4. 0, non, عطاتني أنا 0,37. La valeur positive ديال هاد la valeur. عاود حسبوا السد. Sinon, انا اللي غلط je pense 19,4 ياك oui عطاتني 0. Monsieur, جاتني الثانية 0,7. Oui, 0,37 exactement. Ça marche. خرجت لكم واش خرجت لكم que z compris entre 0,37 et moins 0,37? Oui, خرجت oui خرجت. انا داكشي اللي خرج ليا. Bien. Alors, هنا on a une propriété, la probabilité que z soit compris entre moins a et a, شحال كتساوي؟ شكون عاقل على la propriété? 2 p. كتساوي 2p Moins 1. Moins 1, c'est-à-dire 2p. شنو كتعني هاد p? C'est-à-dire la probabilité que z soit inférieur à a moins 1. Pourquoi? هادي normalement شحال كتساوي؟ كتساوي la probabilité، نبداو غير نبسطو شويه بشويه، la probabilité que z soit inférieur à a moins la probabilité que z soit inférieur à moins a، ياك؟ هادي elle est négative, donc نردوها positive، غتعطينا la probabilité واش هادي دابا علاقة لا؟ Oui, exactement. Inférieur à هادشي شفنا البارح. Moins la probabilité, moins 1, pardon, 1, entre parenthèses, 1 moins la probabilité que z soit inférieur à a. Donc, moins a غنردوها positif ولكن l'événement contraire. Donc, هادي غتعطينا directement، غنسامبليفيو، غتعطينا هادي. Donc, هاد la valeur كتساوي selon في la table de loi normale centrée réduite، غتمشي غتقلب على la probabilité que z inférieur à 0,37. هاد 0, غتقسم على جوج، غتاخد 0,3 وكما شفنا البارح مع 0,07. OK, est-ce que تعاود هادي عافاك، ما فهمتهاش. شنو هي استاذه؟ هادشي دابا اللي قلتي. OK. كيفاش نخدمو في ال tableau. OK، قلت que هنا c'est بعدا. OK, c'est excuse. Donc هنايا قلنا que هنا باش نقراو la table، في la table loi normale centrée réduite, un élément, à titre d'exemple 0,44، ياك؟ كنقسمو على جوج، كناخدو 0,4 مع 0,04. Voilà, prenons la table. Accepter. Hein, prenons la table de la loi normale centrée réduite. Bien. Voici la table de la loi normale centrée réduite. Donc, la première valeur كناخدوها en ligne و la deuxième valeur كناخدوها en colonne. وكنقلبوا على l'intersection. Donc, عندنا شحال؟ 3,3 0,3، ياك؟ 0,3، ياك؟ هي هذه avec 0,07. Donc, غنجيو في هاد la ligne, voilà, في هاد la ligne comme ça حتى 0,07. Donc la valeur هي 0. Donc غنديرو 2 fois 2 multiplié 0,64 43 1 moins 1 غتعطينا 0,28 86 6 86. Voilà, 86 0, هاد la probabilité، هادشي كامل كيساوي est égal à 0,2886. Ça marche? Donc شي واحد يانتربريتي لنا هاد la probabilité، هاد les résultats هذا. Voici. ماشي 28%؟ Oui, بحال بحال، donc 28.86. Oui, بجوج عندهم la même interprétation، غير هادي interprétée en termes de probabilité وهادي interprétée en termes de pourcentage. Vas-y. حنا نسيتو l'objectif ديالنا. L'objectif ديالنا شنو هو؟ C'est la probabilité que x bar est entre 18,7 et 19,4. Oui, est égal. Est égal à 0,28. Oui, 28. Oui, مزيان، mais interprétée دابا بالعكس. انت قلتي la probabilité que سميتو est égal à 0, que x bar soit compris entre 1 et 1 راه est égal à combien? Non, interprétée دابا بالعكس، نقدروا نقولوا que وما تانتربريتيش chiffre, interprétée ب la situation اللي عندك في l'exercice. On حنا كنقلبوا على l'âge moyen. ممكن ترجع لنا l'exercice نشوفو؟ OK, voilà, ها هو l'exercice. Donc حنا كنقلبوا على x bar. L'x bar، هذا x bar شنو هو؟ سميناه que la variable aléatoire qui associe l'âge moyen des étudiants de 50 étudiants، ياك؟ هاد l'X bar كنقلبوا على la probabilité qu'il soit situé entre 18 et 19,4. Donc شنو غنقول? La probabilité ou bien X bar soit entre 18 et la probabilité, c'est-à-dire X bar, ما تقولش X bar, نقولوا l'âge moyen de 50 étudiants soit compris entre 18 et 19,4 avec une probabilité de 0,29 28%. 28 ou bien 28%. Ou bien avec, autrement, إلا بغينا interpréter en pourcentage, 28,86% هو le pourcentage que l'âge moyen des étudiants ou bien l'âge moyen de 50 étudiants في هاد le collège soit compris entre 18 et 19,4. Clair? هذه هي la distribution d'échantillonnage des moyennes. La distribution d'échantillonnage des moyennes. Donc في هاد TD كاينين deux exercices. خدمنا واحد، بقى واحد، هذاك واحد خدموه بوحدكم. دابا ندوزو عاوتاني la distribution d'échantillonnage des proportions، نخدمو واحد ونخليو واحد. Voilà, après ندوزو l'estimation. Est-ce que c'est clair? صافي، واضح الشباب؟ ياك ما كاينش شي question في هادشي في la distribution d'échantillonnage des moyennes? Oui, ça marche. هي les formules باقيين ما ضابطينهمش انا بعدا. OK, نعاودو من فين مدام لبنى؟ نعاودو من فين؟ الا كان نعاودو exercice بحال هذا. OK, خدمو إلا un autre ممكن. exercice, oui, خدمو un autre exercice. Bien, نشوفو الله الى لقينا شي exercice عند بهذا ال cas. اها. هذه une distribution de des proportions aussi. Que la consommation moyenne des échantillons soit compris. Voilà, عندنا هذا exercice 4. Exercice 4. Ok. عندنا aussi l'exercice. Ah, نمشيو l'exercice 5, c'est plus pratique. Exercice 5. مزيان. Exercice 5. Alors, قالنا une machine remplit en grande série des bidons dont la contenance est une variable aléatoire x d'espérance m, donc m est égal à 50, pardon, 15 litres, et d'écart type sigma est égal à 0,3 litres. Des échantillons de 100 bidons prélevés au hasard sont constitués pour contrôler leur contenance. Donc voilà, soit x bar, la variable aléatoire qui est à chaque échantillon de taille de 100 bidons, donc associé bien sûr à la moyenne de contenance des bidons de cet échantillon. Donc, أول حاجة غنوطيو toujours la représentation schématique. Représentation schématique. Donc, عندنا une population. Voilà, on a une population et après on a tiré واحد l'échantillon. هاد les populations عندها deux paramètres, 15 comme moyenne, donc هذه هي la moyenne ديالها 15 و la variance ديالها, la variance ولا l'écart type 0,1. Donc هذا c'est sigma, هذا c'est m, c'est la moyenne. Donc on a prélevé واحد l'échantillon de 100 bidons. Donc et après في هاد l'échantillon قلنا estimer les paramètres ديال les échantillons, donc appliquer, autrement c'est l'application de la distribution d'échantillonnage des moyennes, l'application de la distribution d'échantillonnage des moyennes. أول سؤال قلنا déterminer espérance x bar et sigma x bar. Donc voilà, أول حاجة قلنا déterminer espérance x bar, sigma x bar. أول حاجة شنو هو ال x bar? X bar, on sait que M. c'est une variable aléatoire. شنو هو سي عثمان؟ Donc, la X bar, c'est une variable aléatoire qui est associée la moyenne ou bien la contenance moyenne ديال هاد liste sans بدون ياك. Donc هنايا غنجيو نقولوا selon la distribution de des moyennes, on a espérance x bar. شنو قلنا؟ Espérance x bar كتساوي شحال؟ كتساوي Voilà M. M, c'est-à-dire كتساوي 15. 15. Oui. و sigma de x bar, ال formule ديالها كتساوي sigma ديال la population اللي هو 0,1 على la racine de n. Racine de n. La racine de N. اللي كيساوي 0,1 0,1 sur على racine 100 اللي égale كتساوي 0,001. 0,1 على 10 اللي غيعطينا شحال؟ 0,01 ياك. 0,01. Ok. Alors, voilà, حنايا حددنا la distribution d'échantillonnage. Donc selon les formules, حنايا قبيله في la distribution d'échantillonnage ما بغيتش قبيله نديمونطري لكم علاش هاد espérance x bar راه كتساوي M، راه réellement كتساوي M. Donc par démonstration, espérance x bar كتعطينا M و sigma de x bar كتعطينا هاد la formule هادي. Voilà, اللي بغى la démonstration يرجع ليها في le résumé, c'est pas la peine نضيعو الوقت في هادشي. حنا l'objectif هو نفهمو هاد les formules ونعرفو la méthode باش غنجاوبو على l'exercice مزيان. Donc voilà, حنا خرجنا espérance x bar كتساوي 15 وخرجنا sigma x bar كيساوي 0,01. Bien. La deuxième question. La deuxième question, قالنا déterminer la loi de x bar. Donc حنايا puisque في la question précédente حددنا espérance x bar, variance x bar, شنو خصنا دابا نديرو؟ خصنا نقولو que x bar, il s'agit d'une variable aléatoire qui est associée la moyenne de contenance des bidons ou la descente bidon qu'on a prélevé ياك. وفي هاد ال paramètre راه عنده espérance و variance, c'est pour cela راه نقدروا نقولوا بلي راه تابع une loi normale مزيان. Donc غنجيو غنقولوا que x bar, c'est la variable aléatoire qui est associée la contenance moyenne, voilà, je m'excuse, انا كنكتب غير les abréviations. Voilà, la contenance moyenne de 100 bidons, voilà, de 100 bidons مزيان. Alors on sait que x bar, on sait que espérance x bar, voilà, on sait que espérance x bar est égale à m, donc est égal autrement à 15 lettres, et variance x bar ou la sigma, ou l'écart type sigma x bar est égal à 0,01, alors on peut dire que x bar est une variable aléatoire qui suit une loi normale avec les paramètres suivants: espérance x bar et variance x bar, c'est-à-dire espérance x bar 15 et variance x bar 0,01. Ça marche? Donc voilà, حنا جاوبنا على la deuxième question اللي هي déterminer la loi de probabilité ديال هاد l'élément هذا. Ok, واش واضح madame لبنى؟ واضح؟ Oui, merci. Ok. Alors, نمشيو دابا la troisième question. حنا حددنا la loi de probabilité وعرفنا بلي ان x bar راه تابع la loi normale, c'est-à-dire دابا c'est normal انهم في la question اللي غتجي من بعد غيطلبوا منا اننا نحسبوا les probabilités. Donc voilà, لاحظتوا la probabilité في la question 3. Donc عرفنا بلي ان x bar suit la loi normale. دابا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو, on sait bien بلي ما عندناش la table ديال la loi normale, عندنا la table ديال loi normale centrée réduite, c'est-à-dire هاد x bar خصنا نسونطريوه ونغيدويوه باش نتحولوا من à partir à travers la théorème centrale limitée نتحولوا من la loi normale la loi normale centrée réduite. Voilà, donc هنايا déterminer la loi x bar, la loi de x bar, donc حددناه. Donc maintenant غنقولوا qu'il y a une variable, une autre variable qui s'appelle z, qui est égale à x bar moins espérance x bar, là, moins espérance x bar. Et variance, pardon, divisé par sigma x bar. هاد Z راه il suit une loi normale centrée réduite 0,1. Ça marche? مزيان. Donc دابا طلبوا منا la probabilité الاولى شنو هي؟ La probabilité que x bar soit inférieur à 14,98. Donc la probabilité que x bar soit inférieur à 14,98. Alors هنا شي واحد يعطينا la démarche باش نحسبوا هاد la probabilité. La démarche غير ما غير réflexion يقول لي voilà شنو غنديرو هنا شنو غنديرو في l'autre côté et cetera. Allez زين allez, vas-y vas-y عثمان. نسيو غنديرو centre réduit غنديرو دير la fonction باش تبان لي حيت ما عنديش. كتبان؟ نديرو x bar. Donc voilà, donc عليا نكتب la probabilité que quoi? X moins من x moins 14,98 moins l'expérience sur l'écart type. Espérance x bar. Oui. Moins. Sur l'écart type. Ça marche. مزيان. Après, donc هنا هذا la variable هذا on sait bien que c'est z. هذا on sait bien بلي هاد la variable c'est z. ياك؟ Alors هادشي شحال غيساوي؟ غيساوي la probabilité que z de i هيا z inférieur à 14,98 moins espérance x bar اللي هي 15 على 0,01. Voilà. هنايا اصلا le signe هو l'inférieur, donc ما غاديش نبدلوها نخليو le signe inférieur. علاش؟ حيت la table loi normale centrée réduite كتقرا ب l'inférieur. Donc voilà, هنا نحسبوا la valeur. الا حسبنا la valeur غنلقاو égale à combien? الا كانت عندنا supérieur كنردوها inférieur ياك؟ Voilà, الا كانت عندنا supérieur كنردوها inférieur. تكون عندنا moins deux. ساعة واحد كدير واحد ناقص. كندير واحد ناقص. Ah oui, exactement. Moins deux سي محمد. كتعطينا شحال استاذ؟ Moins deux. كتعطينا la probabilité que z soit inférieur à combien? À moins 2. Moins deux, donc هنا خصنا نقلبو عاوتاني نديرو un moins. Voilà, هنا شنو خصنا نديرو دابا؟ La probabilité que z soit خصنا نديرو un moins. Un moins, 1 moins la probabilité que Oui, خصنا نديرو un moins. Soit inférieur à 2. Donc دابا غتمشي la table loi normale غنرجعو ليها, pardon, ماشي la table loi normale, la loi normale centrée réduite غنرجعو ليها. Voilà, غنقلبو على جوج جوج غتلقى معاياش؟ غتلقى مع 0,00. الاولى. Voilà, هي هادي. Voilà, donc غنديرو واحد ناقص هاد la valeur 0,90 97, voilà, 72 5 غتعطينا شحال؟ تعطيكم 0,02. 0,0228. 2 2 7 5 ياك؟ Alors quelqu'un شي واحد interpréter لنا هاد la valeur. Voilà, oui, سي جواد. شي واحد interpréter لنا هاد la valeur, donc c'est-à-dire 2,27% en termes de pourcentage. Oui, سي جواد. C'est normal. C'est-à-dire la probabilité continence moyenne. اها oui سي سعيد كنسمع كنسمع. Oui, la probabilité que la contenance moyenne de 100 bidons est inférieure à 14,98, c'est 2,27%. Exactement. La probabilité باش ان la contenance moyenne ديال هاد 100 bidons يكون inférieur à 14,98 هي 2 ولا 0,02. سي سعيد. Oui, سي c'est جواد Mohamed. سي جواد pardon سمح لي السي سعيد. نعم سي محمد. Oui كنتي بغيتي تدوي. هي هذاك الشيء اللي باغي نقول. عاودوا ب le style ديالك اسيدي نسمعوك. بالنسبه la contenance ديال les 100 bidons اللي هي inférieure ل 14,98 هي داك ال pourcentage ديال 2,27. Donc باش هذيك ال contenance تكون inférieure à 14,98 donc باش تكون donc la probabilité, pardon, la probabilité باش ان هاد la contenance تكون inférieure à 14,98 donc هي 0,022. Madame لبنى واش واضح هاد l'exercice اللي درنا دابا بان شويه l'idée? Oui واضح. S'il vous دابا plaît. شويه بعدا. دقة دقة انا j'ai pas de problème, je suis totalement disponible. ما عنديش مشكل انا اللهم دقة دقة ولا نبقاو غاديين وما نفهموا والو. Donc s'il vous plaît عنده un problème, arrête حبس تنريغلو بعدا هاد ال problème. Moi, j'ai un problème. Oui شنو هو madame? Je pense que خصني نضبط بعدا هاد يعني les formules. Bien البارح انا قلت لكم خذوا des papiers اللي هما blanches و des fluorescents و des crayons couleur وكل حاجه كل rappel حيت les rappels مهمين. Donc هادي كتساوي هادي, espérance la distribution d'échantillonnage des moyennes ورسم voilà هادي est égale باش تفهم مزيان. Après خذ ورقه عاديه وخرج فيها un exercice باش appliquer. J'ai une question qui concerne هذيك Z, la probabilité ديال Z شنو كنعنيو بها؟ La probabilité ديالاش؟ Z. فين بالضبط؟ Excuse. هذيك اللي دورتي عليها وقلتي هي déjà راه déjà حسبناها قلتي راه Z واش حتى هي كاينه parmi les formules اللي شفنا déjà؟ هادي اللي دورت عليها واش اخر حاجه انتربريتيناها؟ لا لا قبل. قبل في la table. لا ماشي في la table في je pense في la question 2. في la question 2, la loi de la probabilité de x barre هادي. Non راه كتبتي Z égale x barre Ah oui. Moins Le changement de l'espérance le de x changement de barre. variable, voilà هنا. Oui هادي. Voilà. Oui. هنا madame قلنا que حنا عرفنا بلي ان x barre est une variable aléatoire qui suit une loi normale avec les paramètres espérance x bar et variance x bar ياك. Donc هنايا غنديرو à partir من هاد l'écriture هادي نقدروا نابليكيو la théorème centrale limitée وغنديرو un changement de variable. اشنو هو l'intérêt ديال هاد le changement de variable? Que غنديرو un passage de la loi normale vers la loi normale centrée réduite, c'est tout. مزيان. Oui, d'accord. Donc وهاد la loi normale centrée réduite كيتعرف بواحد ال variable Z centrée et réduite. Donc كناخذ هذاك ال variable اللي تابع la loi normale اللي هو x barre كنسونطريه. شنو كتعني كنسونطريه؟ كنقص منه la moyenne ديالو اللي هي espérance x barre وكنغيدويه. شنو كتعني كنغيدويه؟ كنقسمو على l'écart type ديالو وكنقول بلي ان هاد la formule كامله راه elle suit une loi normale centrée réduite avec paramètre 0. صافي. Oui, merci beaucoup. Autre question? ريحانة. Oui. واضح؟ Oui. Alors, on passe, s'il vous plaît. اليوم كاين l'absence تغيب monsieur حمدي بومزيريك ياك. Donc c'est pas grave. Donc la séance راه elle est enregistrée. Donc ندوزو دابا la distribution d'échantillonnage des proportions. La distribution d'échantillonnage des proportions. ونشوفوا كيفاش غنحاولوا في la même يعني في le même passage population échantillon غنخرجوا une distribution qui s'appelle les distributions d'échantillonnage des proportions وغنشوفوا اشنا هو ال variable aléatoire que nous allons étudier في هذا le cas وكيفاش غنحددوا les paramètres ديالو. Bien, alors, mesdames et messieurs, supposons aussi qu'on a le même cas, يعني عندنا une population et à partir de la population كناخذوا des échantillons ياك. Alors, في هاد les échantillons, cette fois-ci, on s'intéresse pas à x bar. حنا في هاد المرة ما بقيناش intéressé ب x bar. ولينا intéressé ب f. ولينا intéressé ب f. C'est-à-dire, prenons une population avec les paramètres suivants. Donc, population avec les paramètres suivants, P, la proportion, sigma, l'écart type, et c'est pas X, c'est M. C'est M, c'est-à-dire la moyenne. Ok? Alors, من هاد la population, خدينا des échantillons. Échantillon 1, échantillon 2, échantillon 3, échantillon P. Jusqu'à échantillon P. وفي هاد l'échantillon, عندنا le pourcentage des individus qui ont possédé le caractère étudié في l'échantillon 1 هو F1. Le pourcentage des individus qui ont possédé le caractère étudié في l'échantillon 2 هو F2. Le pourcentage aussi des individus jusqu'à l'échantillon 3, F3 jusqu'à FP. Bien. Alors دابا, on constate la même chose. On constate que selon la distribution d'échantillonnage des proportions, on trouve que mu F, c'est-à-dire la moyenne des fréquences, la moyenne des fréquences est égale à la proportion. La moyenne des fréquences de l'échantillon كيساوي la proportion. حنا غنشوفوا كيفاش غنحسبوا هذا. Ou la variance des fréquences كتساوي P fois N moins P, c'est-à-dire P fois Q sur N. Et l'écart type, c'est la racine de ceci. Est-ce que c'est clair? Donc هنا عندنا واحد l'échantillon, ناخذ exemple باش تفهموا مزيان هاد le cas. عندنا واحد l'échantillon, pardon, une population ياك فيها à titre d'exemple, donc ناخذ 200 personnes وفي هاد 200 personnes عندنا 50 filles وعندنا 150 garçons. واخا هو l'inverse, 150 garçons, 150 garçons. Ok, donc on a إلا خدينا هنا échantillon 1, échantillon 1 خدينا في à titre d'exemple deux filles ياك et six garçons. Échantillon 2 خدينا مثلا 3 filles, 6 garçons, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc F1, F مثلا F1 في هاد le cas شحال غيساوي؟ F1 غيساوي le pourcentage des individus qui ont possédé le caractère étudié. Supposons que F هو le nombre des personnes, pardon, le pourcentage des personnes ou le pourcentage des personnes avec sexe féminin. Donc voilà, féminin, c'est-à-dire les filles. Donc هنايا غندير 2 sur 6. Bien 2 sur 8 سي محمد. Oui, pardon, 2 sur 8. تبارك الله عليك. 2 sur 8. 2 sur 8 حيت عندنا كنشدو ال total ديال Oui, les garçons exactement. Les filles. آه، كنشدو le total ديال l'échantillon. ايوا الحمد لله بعدا راه كاين امل. Bien, alors في la même chose, échantillon 2 كناخدو كنحسبو عاوتاني F 2 jusqu'à F P, c'est-à-dire شحال من échantillon عندنا؟ شحال من échantillon عندنا؟ 3. Non. P. عندنا P échantillons. ثمانية. حتى ال P. Donc عندنا P échantillons. Bien. Alors, إلا حسبنا la moyenne ديال les F ولا la moyenne des fréquences اللي غيساوي شحال؟ اللي غيساوي normalement 1 sur P la sommation ديال les F I de I égale à 1 jusqu'à P. Autrement, غيساوي F1 plus F2 plus jusqu'à FP divisé par quoi? Divisé par P. P. Voilà. إلا حسبنا هادو, s'il vous plaît, هنا ما تخلطوش ما بين هاد P اللي حطيت هنايا في سميتو, donc نسميوها, je m'excuse, نسميوها هنا K jusqu'à FK باش ما نخلطوهمش ياك. Donc هنايا FK jusqu'à, donc divisé par K, donc عندنا K échantillons, OK. Donc باش ما نخلطوهمش من بعد حيت هذا غنقولو كيساوي P و P هو la proportion ديالاش? La proportion, donc هذه كتساوي la grande P, la proportion ديال la population. Donc اللي في هاد le cas مثلا كتساوي 50 sur شحال? Sur 200. 200, 50. واش هذيك K هي 200? 200, نعم. K هي 200 هي ال total ديال l'échantillon? لا, K Plutôt c'est le plutôt de nombre la ديال population. L'échantillon اللي حنا خدينا. 200 هو le nombre ديال les personnes ديال la taille ديال la population. Oui. Voilà, le nombre ديال les personnes في la population. حنا غير خدينا un exemple fictif وصافي. Voilà, alors احنا حسبنا دابا la moyenne des fréquences, donc لقينا que la moyenne des fréquences mu li F كيساوي la proportion de population كيساوي P. مزيان. Alors دابا شنو خاصنا نحسبو? خاصنا نحسبو la variance de F, V de F ولا sigma F, sigma carré F. غتعطينا شحال? غتعطينا normalement باش نحسبوها غتعطينا واحد على K la sommation de i égale à 1 jusqu'à k ديالاش? C'est-à-dire بشحال اللي F. Voilà. F. بشحال, autrement, la variance ديال F شنو هي? بشحال les fréquences ديال les échantillons كيبعدوا على la proportion ديال la population, c'est-à-dire FI من i égale à 1 jusqu'à k, c'est-à-dire F1 حتى FK moins mu li F اللي هي شحال لقيناها كتساوي? هي P. Donc غنعوضوها P. Directement هي P, c'est-à-dire la variance. هاد le cas شنو هو l'objectif ديالها? بغينا نعرفوا بشحال كيبعدوا les FI, c'est-à-dire بشحال اشنو هي la distribution ديال les FI par rapport à P. Les FI, c'est-à-dire la distribution ديال les fréquences ديال les échantillons par rapport à la proportion totale de la population. Sur au carré. Ça marche? Donc, هذه هي la variance. Donc, il a développé هاد l'équation. Nous allons trouver بلي كتساوي P fois K sur N. Donc, est égal à P multiplié K sur N. وهاد K كيساوي شحال؟ K إلا كان P هو le nombre ولا le pourcentage ديال les filles في la population, K شنو غيكون؟ غيكون le pourcentage ديال les garçons, يعني هو voilà, le pourcentage ديال les garçons, c'est-à-dire 1 moins P. Donc voilà, دابا حددنا deux paramètres, حددنا deux paramètres. Donc la variance ديال F, autrement, alors ce qui implique بلي ان sigma de F l'écart type ديالو شحال غيساوي؟ غيساوي la racine totale ديال PQ sur N. ياك؟ واش كتسمعوني؟ Oui. مزيان؟ Oui, ça marche. Bien. Alors, puisque هاد FI, FEI, on a dit que c'est une variable aléatoire qui est associée le pourcentage, ou bien le pourcentage des individus qui en possèdent un caractère étudié ou un caractère sélectionné. Donc, هاد FI, هاد le cas, il s'agit d'une variable aléatoire avec deux paramètres, espérance F, اللي كتساوي P, et sigma, l'écart type de F, اللي كتساوي la racine de PQ sur N. ياك؟ واش متفقين معايا؟ ياك ما عييتو؟ لا. OK, continue. Bien. Alors, هاد FEI, alors puisqu'elle a deux paramètres, espérance, variance, on peut dire qu'il suit une loi normale. Une loi normale. Une loi normale avec deux paramètres, P et sigma, pardon, racine de PQ divisé par N. Voilà. Alors, من هنا نقدروا نحسبوا n'importe quelle probabilité. La probabilité. Oui. Oui. في ال retient كتبتي P fois 1 moins P على N. Le P fois 1 moins P على N. Hein? C'est-à-dire هنا كتبت P fois 1 moins P على N, c'est-à-dire غتعطينا P وحنا عارفين ان P plus Q est égal à 1. Donc هنايا P est égal à 1 moins, pardon, Q كتساوي 1 moins P. Donc voilà, انا غن remplacer Q غتعطينا PQ sur N. ولكن هذه الا لاحظتي هنا راه داير au carré, c'est-à-dire une variance. Après une écart type, la racine ديال هادشي. Donc voilà la racine lorsqu'on parle de l'écart type. مزيان؟ Oui, سي سعيد. سي محمد هذا نورك على الميكرو قبيله اش عندي مشكل. سي سعيد واخا تعاود راه ما سمعتكش مزيان. قلت لك غير بغيت نورك على الميكرو قبيله باش غندوي وركزت على Je m'excuse. سي جواد مزيان؟ Oui, سي محمد مزيان, merci. OK. Alors, قلنا que في هاد le cas, on peut calculer n'importe quelle probabilité. À titre d'exemple, la probabilité que f soit inférieure à un élément A, bien sûr كن appliquer la TCL, la théorème central limité. Donc voilà, toujours كن appliquer هاد la propriété هادي وكنتقلوا من loi normale loi normale centrée réduite. مزيان؟ Alors, prenons une application ديال هادشي درنا دابا comme habitude, une application ديال هادشي اللي درنا. Donc, prenons CD d'exercice. Numéro 3, je crois. L'exercice 2. Voilà, l'exercice 2 aussi, l'exercice 3. Donc, non, l'exercice 3, je pense qu'il s'agit de. C'est une description d'échantillonnage des moyennes. نشوف après. Donc, l'exercice 2. Donc, une étude statistique effectuée auprès des jeunes de Casablanca âgés entre 15 et 25 ans précise que 17% d'entre eux, يعني 17% ديال les jeunes في كازابلانكا ياك اللي عندهم العمر ما بين 15 و 25 عام d'entre eux ne prend pas de petit déjeuner, يعني ما كياخذوش les petits déjeuners ديالهم. Dans un échantillon de 250, خدينا un échantillon de 250 jeunes donc de Casablanca, alors quelle est la probabilité de retrouver plus de 20% des individus que ne petit déjeune pas, يعني اللي ما كياخذوش le petit déjeuner ديالهم, يعني le même caractère? Ça marche? واش بانت l'idée؟ اشنا هي P هنايا؟ 17%. 17%, exactement. Donc P, c'est 17%. Donc toujours, كنرجعو كنديرو un petit schéma. Voilà, population. Donc 17% هي P. خدينا un échantillon ديال 250. وفيه combien? Donc عنده un paramètre F à déterminer. ياك. Alors, عندنا que selon غنجي غنقول que FEI est la variable aléatoire qui est associée le pourcentage des étudiants qui ont un âge entre 15 et 25 ans qui ne prend pas leur petit déjeuner. يعني ما كياخدوش le petit déjeuner ديالهم. Donc voilà, FEI, c'est la variable aléatoire qui est associée Le pourcentage des étudiants qui ne petit déjeunent pas. Voilà, autrement. Donc, هنا هذا FEI, selon la distribution d'échantillonnage des proportions, il a deux paramètres اللي هما espérance FEI. Espérance FEI هي P اللي كتساوي 0,17 et la sigma de FI est égale à combien? Est égale à la racine de 0,17 multiplié 1 au moins 0,17, c'est 0,83. 80 3. 83 divisé par 250. مزيان. دابا هنا طبقتي غير العلاقات ما درتي والو ياك؟ Voilà, هنا طبقت غير العلاقات. Alors هنا دابا عندنا الحق نقولوا que FEI راه il suit une loi normale avec deux paramètres, donc 0 espérance FI اللي هي 0,17 و sigma FI اللي هي la racine ديال 0,17 fois 0,83 divisé par 250. 250. مزيان. Donc هذا suit une loi normale. Supposons qu'il y a une variable z de i qui est égale, شنو غنديرو هنا؟ شنو هو شحال كيساوي z i؟ شحال كيساوي z i؟ La proportion moins 0,7, 17 sur le racine carrée de 0,17 fois 0,83 sur 250. شحال وصلت؟ واخا تعاود الله يسهل لك راه ما سمعتكش. La proportion P moins 0,17. P moins 0,7. Non, انا كندوي هنايا على واش حسبتي هاد la valeur ولا ما فهمتش بالضبط. لا ديك ال z لا غنديرو. Donc z كيساوي شحال؟ كيساوي la variable اللي تابع loi normale اللي هو FI moins moins 0,17. 0,17. سمعني انا ما سمعتكش مزيان. Divisé par quoi? Sur l'écart, avec l'écart type. Voilà, La racine de 10. Racine 0,17, voilà, multiplié 0,83 divisé par 250. Bien. Donc, هاد ZI, il ne suit pas une loi normale, mais il suit une loi normale centrée réduite. 0, 1. Ça marche? Donc, هنا دابا نرجعوا نجاوبوا على la question. Donc, ce qui est demandé, شنو هو؟ هو de calculer la probabilité بلي ان هاد la proportion غتكون كبر من 80%. C'est-à-dire, غنحسبوا la probabilité que F soit supérieure à 80%. هادي كتساوي بغيتي من هنا تسامبليفي، بغيتي تخليها حتى الاخر خليها حتى الاخر. Donc la probabilité بعدا خصك تردها inférieure, donc كتساوي واحد. Non, déjà enregistré. Donc غتساوي 1 moins la probabilité que F supérieur, pardon, inférieur à 20%, ياك, qui est égal à combien? Qui est égal à 1 égal à bêta, donc égal à 1 moins la probabilité, donc on a un Z, donc F moins espérance de F sur sigma de F. Voilà, inférieur à 20% moins espérance de F على sigma de F. Donc est égal à 1 moins la probabilité que هذا c'est le z. هذا هو z اللي حددنا قبيله. Donc voilà. Est-ce que z inférieur à combien? À 0,2 moins 0,17 divisé par l'écart type هو اللي حددنا قبيله. L'écart type de f. Donc غتعطينا هادي شحال دابا؟ Donc est égal à 1 moins combien? غتعطينا 0,2 moins 0,17. P de 1,5 ياك؟ نعم. كلشي 1,5. كلشي. كلشي. ولكن راه la probabilité ما كتكونش فايته zéro فايته واحد. واش خرجتي ديال loi normale وكلشي؟ Donc هادي بعدا عطاتنا 1,26 ياك؟ Oui, 1,26. Donc la probabilité que z soit inférieur à 1,26. Donc غنرجعو دابا هاد 1,26 قلنا نقسمو على جوج عاوتاني 1.2 مع شحال؟ مع 0.06. مزيان. Donc هنا est égal 1 moins غنرجعو la table, voilà la table, وغنرجعو غناخدو 1,2 مع 1,2 مع 0,06 0,06 كتساوي 0,89617. Donc هنايا غتعطينا واحد ناقص هاد la valeur 0,89617. شحال عطاتكم؟ 0,10 1038. عطاتكم 0,1038. عطاتكم 0,1038. Oui, هي هذيك. Ça marche. Bien. Alors, هذه هي la réponse. Donc avec une probabilité ديال 10 فاصلة avec une probabilité ديال 10.38, donc pardon, 0.1038, donc le F soit supérieur à 20%. Donc F, la probabilité باش ان هاد le pourcentage, pardon, ديال les étudiants اللي ما كياخذوش le petit déjeuner ديالهم, donc soit supérieur à 20% في l'échantillon, bien sûr, في l'échantillon ديال 250. Est-ce que c'est clair? Alors, qu'est-ce qu'on a fait aujourd'hui? اليوم درنا جوج ديال les éléments, la distribution d'échantillonnage des moyennes et la distribution d'échantillonnage des proportions. Donc la distribution d'échantillonnage des moyennes, لقينا بلي ان x bar عنده deux paramètres, espérance x bar اللي كتساوي la moyenne de la population et la variance x bar اللي كتساوي la variance de la population sur n. Et alors x bar suit une loi normale avec espérance x bar, variance x bar. Et la distribution d'échantillonnage de proportions, لقينا que FEI هو le pourcentage d'individus qui possèdent le caractère étudié, qui est une variable aléatoire qui a deux paramètres, espérance EF اللي هو كيساوي la P, donc la grande P, c'est-à-dire le pourcentage ou la proportion de la population, et la variance de F كتساوي P fois 1 moins P ou bien P fois Q sur N. Alors FEI, une variable aléatoire qui suit une loi normale, alors on peut calculer n'importe quelle probabilité فهاد le stade. Est-ce que c'est clair? هادشي فيه شي problème نعاودو، شي point فيها شي مشكل نعاودوه. Je pense صافي بدات la concentration كتهبط. Ah oui, bien sûr, c'est Mohamed. Alors, s'il vous plaît, vous serez demandé de continuer le fiche 2 ديال l'échantillonnage ديال العام اللي فات. Donc, de continuer هاد ال fiche هادي. Donc, on a l'exercice 3, c'est la distribution d'échantillonnage des moyennes. ياك؟ Et l'exercice 6, la distribution d'échantillonnage des proportions. Et عندنا l'exercice 7, جمعهم بجوج. Donc, voilà l'exercice 7, c'est plus intéressant. Sans question 9. بلا question 9. Donc, هنايا question 9, خصنا نعاودو هادشي كامل اللي درنا avec ce qui s'appelle le coefficient d'exhaustivité, c'est-à-dire lorsqu'on a un cas de tirage sans remise. فاش يكون عندنا un tirage sans remise, كنزيدو واحد le coefficient كيتسمى بال coefficient d'exhaustivité. Donc كاع les paramètres اللي حسبنا دابا كيتبدلوا. Donc يعني la loi normale داكشي كامل, donc les paramètres ديك la variance اللي كنحطو تما ولا l'écart type كيتبدل. علاش كنضربوه toujours في ديك ال coefficient. Donc c'est pas la peine, حنا ما ندخلوش في les détails, toujours on suppose بلي on a un cas avec remise, c'est-à-dire le nom, يعني ما عندناش le coefficient d'exhaustivité. Bien. Donc, s'il vous plaît, vous serez demandé باش انكم تجاوبوا على l'exercice 7 قلنا l'exercice 6 et l'exercice 4. Voilà, 4, 6, 7.